Protesaun Sivíl, Sekretáriu Protesaun Sivíl ou Bombeirus. Protesaun Sivíl, oh. Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Postu Integradu Motain hodi observa diretamente kona-ba kondisaun ne'ebé servisu Postu Integradu afetadu hafoin akontese inundasaun ne'ebé akontese iha semana liubá hafoin udan boot. Maluk sira, atu hatene kona-ba funsionamentu servisu Postu Integradu iha Motain hafoin akontese udan boot, rezulta mákina saida maka konsege hetan estragus husi inundasaun. No daudaun ne'e saida maka servisu Postu Integradu halo ona. Tuirmai, ha'u sei halo entrevista ho Diretór Aduaneira Munisípiu Bobonaro nian, Señór Nuno Água Nogueira. Nogueira. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Señór Diretór, bele esplika uitoan kona-ba kazu akontese inundasaun boot ne'ebé iha domingu hodi rezulta servisu iha Postu Integradu Motain? Sin. Obrigadu. Akontesimentu ne'e iha domingu dadeer madrugada, tuku 3. Wainhira kuandu udan boot. Udan boot hodi afeta ba ita-nia servisu Postu Integradu. Durante inundasaun ne'e, mais ou menus akontese sá oras, no akontese, hafoin akontese, 5. Bee mota konsege tama mai ne'e, tama mai konsege estragus ekipamentus, por ezemplu, iha ne'e iha servisu integradu, kompostu husi instituisaun lubuk ida. Mais ou menus ekipamentus husi instituisaun sira ne'ebé servisu iha Postu Integradu ne'e, saida mak konsege hetan estragus? Mais ou menus akontesimentu ne'e iha tuku 5 madrugada iha domingu ne'e. Kauza husi inundasaun ne'e rasik afeta ba sasán lubuk ida ne'ebé suporta atividade servisu aduaneiru nian iha Postu Integradu ne'e. Maka hanesan weighbridge, jembatan timbang ne'e, komu inundasaun bee boot entaun oban afeta ba mákina ne'e falla uitoan. Entaun durante loron rua ne'e atividade labele la'o, labele la'o i por volta de 40 mil dólares amerikanu maka ita lakon tanba atividade la la'o durante loron rua ne'e. Depois iha ita-nia depart nian ne'e, atau ba nian ne'e, mákina X-ray, ne'e mós X-ray bagajen nian ne'e falla, UPS mós aat tanba bee tama. Hodi mákina ne'e avaria eletrisidade sirkuitu, hodi ida-ne'e loron rua tomak atividade la la'o. Além de ekipamentus X-ray, iha servisu imigrasaun nian, no mós servisu iha kargu nian ne'ebé afetadu husi bee tama, no mós afeta, impaktu mós husi eletrisidade. Karik iha mós ekipamentu seluk, por ezemplu, iha ne'e servisu integradu. Oinsá ho servisu DNTT, pois servisu sira ne'ebé servisu iha ne'e, maibé sira hela iha kazerna mós hetan afetadu husi inundasaun. Hanesan ita-boot haree, agora daudaun ne'e, hamutuk ho ha'u ne'e, komandante sira husi UPF, komandante SNI, xefe karantina, xefe DNTT, komandante tránzitu, xefe postu integradu, xefe karantina, xefe bombeirus, i loron rua liubá mós Exelénsia Sekretáriu Estadu husi Protesaun Sivíl marka prezensa ne'e, i horisehik Exelénsia Ministru Interiór mós prezensa ne'e, hodi haree direta kona-ba kauza husi inundasaun refere. Iha be kauza husi inundasaun refere ne'e, husi ita-nia maluk sira husi seguransa ne'e iha parte liman loos, ida-ne'e bee tama, kuartu hotu la aproveita até agora. Entaun, pontus ne'ebé ita fó prioridade maka protokolu nian, fatin protokolu nian. Por ezemplu, dalan protokolu husi ligasaun ba Motain nian, ita normaliza uluk tiha. Depois, horisehik loron tomak to'o horikalan, ita normaliza parte jembatan timbang ne'e, weighbridge ninian normaliza. Depois orsida loraik ami sei fokus ba parte maluk sira seguransa nia fatin, SNI sira-nia fatin, ou tránzitu nia fatin ne'e, hodi normaliza, hodi nune'e sira bele hela fali iha fatin ho dignu. Agora, husi kauza ida-ne'e mak hanesan ohin ha'u esplika tiha ona. Hafoin akontese inundasaun, oinsá ho atendimentu ita-nia sidadaun sira ne'ebé tama no sai? Liuliu iha servisu imigrasaun, no mós servisu alfándega ne'ebé, no sira seluk ne'ebé fó atendimentu direta ba sidadaun ne'ebé tama sai ne'e. Mais ou menus karik, mezmu mákina aat karik, esforsu saida maka ekipa halo nune'e servisu ka movimentu ema tama sai ne'e labele paradu? Esforsu ne'ebé ita halo, ita halo koordenasaun de servisu, servisu ekipa iha postu integradu, ita halo atendimentu nafatin ba pasajeiru. Kargu maka la iha, tanba presiza sistema automatizadu hodi prosesa ema nia dokumentasaun sai no tama nian. Afeta entaun ita la konsege la'o, maibé pasajeiru ita kontinua atende. Ita-nia maluk imigrasaun sira atende pasajeiru sira sai, ita halo cek, ezaminasaun ba bagajen manuál, kontinua la'o. Entaun ba bagajen sira ki'ik de'it, sira ne'ebé ho kuantidade boot ne'e labele. Kuantidade, sin. Entaun durante loron rua ne'e bagajen sira boot ne'e mai tenke para lai iha sorin ou? Loron rua ita hanesan ohin ha'u hatete montante kuaze de 40 mil dólares amerikanu ne'e. Ne'e tanba kargu la tama. Ita atende ba bagajen de'it, enkere de'it, sasán ema de'it, pasajeiru de'it. Entaun ohin ne'e ita-nia enjeñeiru sira hamutuk ho servisu postu integradu nian, ohin sira halo, tékniku sira halo ona ezaminasaun ba mákina, weighbridge ne'e. Depois ami halo testing tiha ona, ohin kedas testing tiha ona, di'ak ona. Entaun ohin DNTT mós, parte DNTT mós bá ona fatin ne'e. Estimasaun agora daudaun normaliza hela. Orsida mais ou menus tuku 2, ita autoriza para atividade bele la'o fali hanesan normál. Hafoin akontese inundasaun ne'ebé afeta mós ba servisu ita-boot sira-nian. Oinsá koordenasaun, liña koordenasaun ho parte Indonézia nune'e bele fasilita movimentu kargu sira mai karik, husi parte Indonézia dehan labele tama lai ka oinsá? Parte liña koordenasaun ne'e, iha loron rua tutuir malu, ami halo koordenasaun sira, ami konvida sira mai ne'e, oinsá halo sorumutu ida, husi Exelénsia Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Komisáriu Autoridade Aduaneiru, ou Diretór DJSK, husi Ministériu Finansas rasik, ho nia estrutura, halo negosiasaun hamutuk ho Komandante Euclides, ho Segundu Komandante Operasionál, ho Komandante Sanai, ho DG Imigrasaun, ho koordena, entaun iha ona solusaun para oinsá bele normaliza. Normaliza, agora daudaun ita-nia parte IGE mós agora daudaun ne'e ona hodi normaliza. Ita ke'e parte husi ponte ne'e, Mota-Ain ninian ne'e, ou Batuguedé ninian parte toilet ne'e, hodi normaliza. Karik iha udan boot ruma ka, kauza husi inundasaun ne'e labele akontese tan dala ida. Hafoin akontese inundasaun, ita haree iha ne'e iha servisu integradu, hanesan halo kedas intervensaun, hanesan servisu bombeirus, no mós servisu IGE, hodi mobiliza ekipamentus mai ne'e. Mais ou menus bombeirus sira mai ne'e, sira mai sá loron no intervensaun saida maka to'o oras ne'e IGE ho bombeirus no mós ekipa seluk halo tan. Karik tama ona iha parte ida ne'ebé, parte ida ba finalizasaun ida atu remata ne'e ka, ou foin maka atu tama iha, por ezemplu, 50% ou Hanesan diretór aduaneiru, ne'ebé iha área postu integradu ne'e, hakarak agradese ba señór Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, xefe sira husi bombeirus, maluk sira ne'ebé servisu destaka postu integradu ne'e, durante loron ida-ne'e koordenasaun di'ak, ami hotu-hotu hamriik, hodi halo servisu, hodi halo normaliza servisu postu integradu ne'e. Ita haree katak bee tama ne'e tanba mota, mota ne'e iha mota rua, ida iha parte Indonézia nian, no mós iha Timor ne'e iha parte ida sorin ohin ita haree ona. No daudaun ne'e husi parte Timor-Leste nian maka mobiliza ona ekipamentus atu suru rai. No ita haree parte husi Indonézia nian seidauk. Karik sá koordenasaun maka ita-boot sira halo? Karik presiza aselera nune'e bainhira udan mai tan karik labele hamosu tan inundasaun ba segundu. Husi parte Timor nian, ohin hanesan konvida ita-boot sira bá iha ponte ne'e, ita to'o iha leten. Husi parte Indonézia nian, tuir koordenasaun, ekipamentus ne'e husi Kupang. Kupang mai Timor, orsida sei husi ponte kraik ba to'o tasi ne'e. Ne'e área sira-ne'e para sira atu normaliza. Observasaun ne'ebé ohin ami akompaña ita-boot sira iha, liuliu iha mota sira ne'ebé bee tama direta ne'e. Ne'e tanba la iha barrajen ka protesaun barreira ba protesaun mota nian. Sá solusaun maka daudaun ne'e ekipa presiza halo nune'e bainhira udan iha loron rua tolu mai tan karik labele, mota labele sa'e tan. Daudaun ne'e liuhusi Ministériu das Finansas, Komisáriu Autoridade Aduaneiru esforsu hela, liuhusi Exelénsia Ministra halo koordenasaun hela, oinsá atu normaliza ne'e, ba futuru atu labele afeta inundasaun tan, observasaun halo ona, sei halo tenderizasaun ba asuntus refere. Hodi halo barrajen. Servisu saida mak daudaun ne'e ekipa seidauk finaliza, mais ou menus? Ita-boot sira hamoos ona rai, bee, no saida mak daudaun ne'e seidauk finaliza? No problema saida maka ita-boot sira enfrenta, no atu to'o agora ita-boot sira seidauk bele solusiona problema ne'ebé akontese hosi ema dehan 100%? Tanba ita área postu integradu ne'e boot. Tanba ne'e maka presiza tempu. Esforsu ne'ebé halo daudaun ne'e ne'e, iha sorin ne'e ne'e, IGS sei finaliza hela, hodi atividade bele la'o fali tanba inundasaun. Agora iha parte liman loos mak hanesan ohin informa tiha ona ne'e, ita-nia maluk sira ne'e ne'e la seguru to'o ba iha fatin ne'e tanba fo'er, rai-rahun maka'as, i bee liu hela. Tanba ida-ne'e maka ohin koordena no xefe bombeirus, depois de atividade normalizasaun husi parte kargu ninian, sei ultrapasa ba ne'ebá para normaliza sira-nia fatin ne'e. Bele finaliza iha ohin, aban-bainrua ou semana ida? Tuir estimasaun ne'e, normaliza inklui mota tama mai to'o ne'e, 7 dias, loron hitu. Loron hitu. Sin, ida-ne'e maka hetan orientasaun husi Komisáriu Aduaneiru. Durante loron hitu ne'e, atividade ida servisu ne'e la'o nafatin? Ou karik durante? Atividade la'o nafatin. Husi parte IG, bombeirus, hala'o nia servisu nafatin. Ne'ebé ita hetan apoiu husi postu integradu, inklui ita-nia maluk sira hanesan hamutuk ho ha'u ne'e ne'e. Apoiu, atividade la'o nafatin, sira ne'ebé atu normaliza, la'o nafatin. Servisu sira ne'ebé atu kompleta tan, falta de'it koordenasaun uitoan, komunikasaun para bele la'o di'ak. Saida mak ita-boot sira enfrenta bainhira rezolve hela situasaun? Kuantidade, problema ekipamentus, problema ema ne'ebé presiza para atu halo servisu. Ekipamentus oinsá? Ekipamentus, por ezemplu, ita haree IG mobiliza ona hanesan ekipamentus pezadu sira mai. Sin, ekipamentus husi IG, loron ida antes mak sira foin destaka. Iha loron primeiru ne'e, agradese ba ita-nia bombeiru sira. Bombeiru sira mak to'o fatin ne'e kedas, Sekretáriu Estadu mak para lori ekipa husi bombeirus mai destaka. Bombeirus Dili ou Dili, Likisá, Maliana, Batugade. Hakarak hato'o agradese no obrigadu ba maluk sira-ne'e hotu. Presiza ekipamentus ruma tan ba normalizasaun situasaun ne'e? Presiza nanti ekipa ami identifika, depois halo koordenasaun nasionál. Ne'e kompeténsia nasionál ne'e. Durante loron hira ne'e movimentu ema la'o di'ak hela? Sin, la'o di'ak. Ata desde inísiu, maske iha problema inundasaun, maibé atividade ita la'o atendimentu di'ak. Atu koopera ho ita-boot sira, liuliu sidadaun sira ne'ebé tama sai, karik balun ladún hatene informasaun, tanba ita-boot sira hetan sofrimentu ba inundasaun. Sá mensajen maka ita-boot atu husik hela ba liuliu ba komunidade sira ne'ebé tama sai área fronteira, liuliu sira ne'ebé negósiu boboot, karik sira-nia kargu ka sira-nia sasán labele ultrapasa durante semana ida? Durante ida-ne'e meius ne'ebé ita halo, meius komunikasaun ne'ebé ita halo, ita halo komunikasaun no koordenasaun Indonézia, parte Indonézia, PLBN nian, sira halo divulga informasaun ba komunidade sira husi parte sorin. Husi parte Timor nian ita halo fó informasaun ba ita-nia komunidade sira kona-ba kauza ne'ebé akontese. Mensajen ruma ba ita-nia sidadaun? Daudaun ne'e ita-nia normalizasaun iha faze finalidade, atividade bele la'o normál hanesan baibain. Karik mai presiza atu la'o, presiza maka lori pasaporte, sasán sira ne'ebé atu lori viajen hodi la'o seguru. Obrigadu. Obrigadu. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho Diretór Aduaneira Munisípiu Bobonaro nian, Señór Nuno Nogueira, kona-ba situasaun ka kondisaun iha servisu postu integradu Mota-Ain, hafoin akontese inundasaun iha domingu liubá. Daudaun ne'e, servisu postu integradu funsiona hanesan baibain, tanba ne'e espera katak mezmu akontese inundasaun hodi afeta ba servisu sira, maibé ita fiar katak ho servisu maka'as husi servisu ekipa integradu sei rezolve problema ne'ebé akontese. Husi Mota-Ain, ha'u Agapito dos Santos ho Jogerzo Guterres ba Tatoli. Oke.